15 мегаватт котельная ю, тӀаккха вай гӀалахьа, вай тӀекхеташ долу домаш, жилищный площадь, многоквартирный домаш, алсам деш ду, тӀаккха расширенный еш котельная ю, котлы ша дӀахӀиттина даьлла ду, хӀинца шайн чохь беш болу боху электрический часть, обвязка ю кхузахь йоьдуш. ТӀаккха арахь йолу подвод шина дӀа ма нисъелла, гонаха дӀа благоустройство йина, тӀера дӀайоьдуш йолу тепловой сеть тӀехь болх бийр бу кху. Ну, расчёт цигахь муха ю, в любом случае вай газ тӀетоьхчахьана, арахь вайн мел шийла хилча а, болх бийр болуш котлаш ду. Дика хир ду вай оьцуш йолу котлаш даим минус 50 вайн хилахь, и выдержать йийр йолуш задача яра вайн хӀоттийна. Резервный котёл хилийта беза цхьаъ, шиъ, цхьаъ бохахь, важа хьаллатийчхьана долуш. Яйна дӀахӀиттарх ца тоьа, именно цу тӀехь болх беш отдельно бригада хила еза, и котлаш дуй. Царна ТО еш, шен хенахь обслуживать деш. На следующий год дела уже подготовка хӀун дан деза боху план хӀоттош ду вай, ОЗП дӀаяьлла. ТӀаккха вайн дӀайоьдуш йолу период, осенне-зимний период, 2023, 4 годашна ю. И план подготовки на 24, 5 год уже вай план хӀоттийна вай, даже цхьадолу материал закупить йина вай. На опережение болх беш, цу тӀехь иза дӀаболийна, тӀаккха хӀокхахь первый участок ю вай. ОЗП-м влиять деш яц, на 24, 5 год йолу промежуток ю, цунна хуьйцуш хӀокхара бухарниг уже старый ю, юха шар йолу цунна. Болх беш ю вай, иза цхьа аварийный пока хӀума дац, хӀокху йолчун цӀене, но на следующий год ца хийцаш опасный участок яра, а и саннарш порядка 2 километров выявить йина, план хӀоттийна, цу тӀехь болх беш ду. Минусовой йоккха вайн температура хилахь, миччахьа хьаллато генератор хилийта, резервный котёл хилийта, тӀаккха нах отопление йоцуш бита йиш яц. Вай Кочхо Рамзана сел поручение ю шайга, сеть шу обновить яр, цу тӀехь болх бар, вай задача, вай декхар ду, тӀаккха вай декхар да ма вай кхочушдийр ду хьажа. ТӀаьхьалонна цунах сих-сих паревш ца хиларна, ца хуьлу, доккха плюс хир ду вай городана, цундела шайга вай юьлуш йолу материал качественный хилийта, болх а ма качественно бе.